Tofuna luvasireni zimene ayankhula Bon Kalindo lero pa 21 July 2024 Sunday. Takhala ndipompo kuti mumvere kuti Bon Kalindo lero akubweretserani zotani. Bon Kalindo. Monyengo yakung'alula pa Chisande pa 21 July 2024 ndikakupepeseni amalawi nonse kulikonse kumene muliko. Chipepeso ichi chikuchoka kwa ine president wa anthu osauka woyamba muno Malawi, kuti dzulo kung'alula kunavuta pa Saturday chifukwa chakutanganika. Ndimadziwa kuti mumafunisisa Malawi kuti muzilandira the DC siku ndi siku, koma ndipepese kuti dzulo lokha ndidali bize, komanso lero chakumama wako ndidatanganidwa munthune, koma ndimakukumbukirani chifukwa popanda inu ine ndiye kuti palibe. Chenjezo langa palero lino pa Chisande pakung'alula mopanda kuopa munthu muziko la demokrasi, ndikuchenjeza iwe nzanga osauka amene wakhala zaka 4 ulibe fetereza. Ndikukuchenjeza iwe nzanga osauka amene wakhala zaka 4 opanda zakudya pakhomo pako. Ndikuchenjeza iwe nzanga osauka amene wamanidwa ngongole kwa zaka 4 ndi boma ili lolephera la Chakwera. Ndikunena tu ndiwe nzanga osauka amene walephera kulembedwa ntchito chifukwa chokuti iwe siwe wa ku Central Region, siwe mchewa. Ndikulankhula nawe iweyo mzimayi wamasiye amene walephera kulandira pension ya mamuna wako. Ndikulankhula ndiwe wakuwame amene uli ndi degree koma ukulephera kuti udindo wako ukwezedwe, ndipo amene amalembedwa ndi makadeti amene amakakhala kuja ku training kwa 18 months koma ali ana mabwana. Ndikulankhula tu ndiwo wa polisi amene wakhala ukuchita serve the Malawi Police Service kwa zaka zochuluka koma nyota ololi imozi ulibe. Iwe wosauka iwe mzanga ndine amene wazunzidwa kwambiri, muadimaki mulibemo chimanga komanso mankhwala muzipatala mulibe. Vuto la Malawi timaiwala msanga koma boma ili ndiye lazunza. Nafuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti pakali pano ndalama mbomamu ndiye zaphweka. Pakali pano president komanso vice president onse ndi manifi loan officers asanduka sopano opereka ngongole kwa anthu, akuti akangomupeza munthu atanyamula makala ache akumuthamangira kukumuuza kuti iwe ngakhale ndili ndi apolisi koma sindikufuna kukumanga, ndikufuna utenge anzako okwanira 10 mukalembese tikupaseni ngongole. Lemba nani mupasidwa ngongole. Akapeza azimayi ogulisa zitumbuwa ndalama zaphweka akuwauza kuti akatenge ogulisa mizimbe. Pena akaona kuti apapa anthu sakutisamala akumatenga ndalama ndikuzimwaza ngati mene zinalili ku Zomba mu stadium. President wa ziko lino anatuma anthu ache kukaponya ndalama mu stadium cholinga kuti anzawo akamva athamangire kumene kwakachite atendi msonkhano. Koma ndiye anthu akuzomba ndikuyamikireni, ndinu anthu ochenjera kwambiri. Anthu akuzomba simunagawe masiwiti. Stadium ndiye inazaza stadium empute, pena pali pose empute. Iyeyo so ndikuziwa kodi tuzomba ni mangochi tumandisangalasa anthu inu simagawa maswiti. Fuso nkumafusa kuti kodi zaka 4 zonsezi anali kuti bwanji sama kupasani ndalama, kodi kukasiya kujasiza kusiri kupereka ndalama pajatu ndalama zinkapita kukwaka budula kukasiya koma
komanso kuja kumachedwa msewu wa Mchinji kwa anzathu amene akwa Msundwe. Lero chachitika ndi chani kuti pakana azikachita kutenga megafoni ndikumathamanga nayo kumanena kuti bwerani muzatenge ngongole, komanso ngongolezo zikakhale zopanda kolatero. Mungoziwa kunena kuti wandale chisego cha mpana chala ndipo nthawi yamuthera. Ndakuwuzani mbuyo mu abale anga kunena kuti iwo osauka chaka cha 2024 uwona zoopsa. Zina mwa izo ndi zimenezi: Malawi wafika pa uchisiru pamene ngakhale olwazibusa ataya ubusa wawo ndikuchoka pamaso pa Mulungu. Mabishopu achoka pamaso pa Mulungu, mazifumu achoka pamaso pa Mulungu, akuthamangira ndalama. Lero akumatha kupita ku State House kukampepesa president, yeti nyumba ya maliro kumene kuli maliro akuziwako. Ndi mmene tu iliri ivo. Tikamanena kuti ndalama izi ivo muzimvesesa. Tikamanena kuti ndalama ndi yoopsa, ndi imene ikupangisa lero vice president komanso president kumayenda ngati apenga misala chifukwa akufuna voti. Kodi tumuwaona kukubwera azibwera m'mizimu ndikumakuthandizani kutunga mazi, kumakuthandizani kuumba njwera, kumagona pa maliro pakana kumaphika, umangoziwiratu kuti kampeni yavuta. Abale anga ndikupempheni pakali pano pa nthawi yanu yokuti mudye ndalama ndi imeneyi. Ndalama ku MCP ndi chakwera zaphweka koopsa ndalama. Aliyense amene akufuna ndalama thamangani mukatenge. Panopa akumapereka ndalama popanda kolatero, akumapereka ndalama osayang'ana kuti iwe ukuchokera kuti, akupereka ndalama ukangotchula figa ina iliyonse akukupasa chifukwa nthawi yawathera. Ankaona ngati zaka 5 ndi zambiri pakana kuchita kuberapo chaka china cha 6 kuti aonesese kuti teremo yawo yakwana. Ili ndi ziko tinkanena ifeyo koma simunatimvere, ndipo nthawi yoti mumpase munthu chisoni si inoyo. Chonde Amalawi mwavutika kwa nthawi yayitali, osakhala uchisiru ayi, musakhale zisiru kwa anthu andale. Ndipo ngati kuli anthu amene atizunza kwambiri ndi amene Chakwera ndi azinzache. Anthu amene atizunza koopsa, ukanakhala kuti kunali kunja amene atachita resign okha atangoona kuti zinthu sizili bwino. Koma ku Malawi kuno ndi business as usual. Kunoko anthu athu andale amangoyang'ana za mthumba mwawo, za mmimba mwawo ndi za abale awo. Ife timafunika nthawi ya mavoti. Ndikupempheni abale anga kunena kuti pano nifija yaphweka, akumachita kuyitanira pa musika ndi megafoni. Kalandireni ndalamazo, ndipo kaye chosangalatsa akunena kuti ati ndalamazo ndizopanda kolatero. Ndithu mwana mbu make mbu. Iwo abakwa nthawi yayitali imene ndi taxpayers money. Taonani kuti muziwe kuti anthu awa ndosavuka. Akuti pa 25 pano akupita ku Baraka kukachita celebrate kuti sopano akwanisa 100 billion imene ayipereka kwa anthu. Kumafusa kuti kodi 100 billion mwampasa ndani? Muona kuti apasana okhaokha. Pali zinthu zina zimene ku Malawi kuno ndizodabwisa. Umamuona ndithu president ndi nduna zache kumapita kumakachita celebrate chinthu chimene sanayenere kuchita celebrate. Ziko ndi ziko ndithu mungakonze msonkhano umene soka ononge taxpayers money kukangoulula ku mtundu wa Malawi kuti mwakwanisa target yopereka 100 billion ngongole kwa anthu. Koma inu mitiyoni imayenda bwino mmene Amalawi akuvutikiramu, mankhwala muzipatala mulibe, china chilichonse chinayima muno Malawi, kudya katatu kuja kunatha, fetereza anthu alibe, umphawi wazaoneni, mabizinesi anayima. Inu mungamauze anthu kuti tiyeni ku Baraka tikachite celebrate kuti taononga ndalama 100 billion pamaso pa madonors. Ziko lopempha limene lilibe china chilichonse, koma ku Malawi kuli asogoleri omvesa chisoni kwambiri. Ndimakhala pe ndikumaganiza kuti koma
anthu ake ndi omwe aja akavala maviskosi aja awa amavala sapato zakukanengo ndi omwewa amene akunyadawa awa akugawa ndalama awa kumagawa ndalama kumakhala ngati masherifi sana alande nyumbawa maministers angapo amene ali kumene kuja akupanga matama analandidwa katundu wawo ni masherifi lero akugawa ndalama as no man's business kumadabwa kuti amene wawa aponda pati ziwani kunena kuti mbomamu ndiye mukubedwa makobiri koopsya amalawi ziwani kunena kuti palibe chabwino chimene chilipo ndi chifukwa chake president ndi loan officer vice ndi loan officer ndipo pasiku amati akamaenda akumaononga ndalama zoopsya alibe nazo ntchito nkhani za corruption ndiye kutapa kutaya anthu akumaba ndalama koma osamangidwa kumangoyikirana kumbuyo ndi mmene tu Malawi alili so iweyo nzanga osauka kumbukira kunena kuti boma lokavotera siri ili ndi boma limene lizaphese ana limene muzajese ana anu mchenga chifukwa cha asogoleri amene saganizira anthu amene angogula wina aliyese because this state has been captured mupite kwa atolankhani anachita captured ma activist yakakhalao ndiye mukuaziwa ambirimbiri anachita capture ndipo ndafuna ndipereke warning pano kwa iweyo presidential advisor amene unaimba foni zulo kumuimbira nzanga kuti andiimbire ine ati mukufuna mundipase 480 million yokuti ndisiye kukulankhulani achimwene mukapanga masewera ine ndine wanyape ndikuululani musire tizopusa zangati zimenezo ine siningachite sacrifice ya Malawi ndikukalandira ndalama chifukwa chofuna kuti ndikakusangalase iwe Malawi muno anthu akuzunzika koopsa so kwa ineyo 480 million si amako 480 million yo ndi ya taxpayers money ine siningalandire zangati zimenezo muuzane kumeneko kutonse alliance iko kunena kuti chimene chijandi choopsya ndipo ulo titachionesa mfuti sichingalandire ndalamazo ndipo ndingokuyalusani ndikuyalusani mukayimbaso foni paja munanena kuti ati mumuimbiraso mawa kuti muziwe position ya ineyo muimbaso mawa kuti mundipase ine 480 million achimwene a presidential advisor aujeni ndikungokupasani tu ulemu koma ine ndine wanyape nazunguzika mutu mimba mwa amayi anga aline katole kale ndipo sini maopa munthu nimangoyima pa chilungamo tazingodya ni ndalama zanuzo koma posa chedwa pa muzazisanza ili ndi ziko ndipo mzimayi wanzeru samalola mamuna chifukwa chokuti wampasa ndalama muzakamuona mamuna akukufusirani inuyo amayi koma akukufusirani ndalama muziwe kuti si mamuna ameneyo chilipo chimene akufuna chimozimoziso muzakampeza wandale akukupangirani kampeni kuzera kumakobiri kapena kuzinthu zina muziwe kuti ameneyo ndi nyenga choncho chenjezo langa kwa inu madelegates a MCP mwaona anthu asavuka ni ndalama nyamulani zimenezo mudye koma pokavota tengani legacy ya Malemu Kamuzu legacy ya Atembo sitivotera munthu chifukwa cha ndalama landirani njinga za motozo ma 45 million ma 500 million tengani koma galu amene osaka avotera ku convention chifukwa afuna agulise chipani chanu inunso a DPP chimozimozi osaka votera kape wina aje chifukwa chako kupasani ndalama inunso a Ford inunso a UDF chonde ma supporters kavotereni ufulu wanu kamvotereni munthu amene ali ndi mfundo zotukula ziko la Malawi akakhala awawa achakwera wandeta thana nawo ndipo amene anazikumbira zenjero opsya limene titi tiululirepo stili ulula posa chedwa pa kune kukuuza nino wa Malawi osakavotera
chijajima choda kuti chi MCP ndi chakwera ndi afiti eni anthu woopsa kwambiri asataniki amene azuza anthu m'Malawi muno. Ngakhale olo ma TTC mulibemo funding ina iliyonse, ku chipatala kulibeko funding ina iliyonse, ku Ministry of Education kulibeko funding ina iliyonse, ku agriculture kulibeko funding ina iliyonse. Agalu amene wango obandalama kumango obandalama ORT pano chaka chachiwiri anthu akuzunzika, ma secondary schools kuzunzika, ana kuzunzika, kuma university kuzunzika, anthu afika size yokuti makampani amo muno m'Malawi ngati makampani ogulisa magalimoto ayambaso nawo kumagulisa magalimoto using ma dollars muziko la Malawi chifukwa cha usogoleri wofoka. Kodi ngati akupanga zimenezo kwa anthu olemera kuli bwanji wenzanga osauka? Samalira kwa sala miezi yochepa pamene kampeni iti iseguliriwe, muona tuzambiri azikugwadirani omwe ajasanka yankha mafoni aja ayamba kuyankha mafoni. Ndi pamene mungaziwe kuti Wandale ndi ofoira kwambiri, azafuna leadership koma yeti amakuonani mukuzunzika. Bon calendar the DC mwana woopsa kwambiri amene uli ndi mfuti amene watumidwa iwe bwera uzaombe uone ziti zikuchitikire. Lero pa 21 July Sunday 2024 Abon Kalindo afotokoza kuti Zulu sadathe kuyankhula malingana kuti adali